Mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kita ringan i bas paksa genduari enda. Salam sehat selalu, Tuhan tetap si masu-masu. Mari dage, ope denga sidengkehken kerna Kata Dibata, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ate kami megiken kerna kebenaren KataNdu, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Matius 5 ayat 13 seh 16, bagenda me kerna Kata Dibata. Sira ras terang. Bagi sira si seh kal perluna guna pangan. Bage pe kam nandangi kerina manusia. Tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi. Sira e lanai erguna. E maka iambekken jenari idedehi kalak. Bagi terang si seh kal perluna i bas gelap, bage pe kam nandangi doni enda. Kuta si lit i das uruk la banci lang teridah. Labo isagani kalak lampu, kenca bage itutupina alu tumba, tapi itamakenna ku datas nahe pertendangen, gelah terang iakap kalak kerina si lit i bas rumah e. Dage ersinasalah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli ipujina Dibata, Bapandu si i Surga. Sibar e me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Arah bahan renungenta enda, mari kita erlajar kerna sira ras terang. Kai kin si imaksudken Tuhan Yesus arah bahan renungenta enda? Bagi sira, si seh kal perluna guna pangan. Sira pe banci erguna guna jadi pupuk, terlebih pe i bas pengawet makanan, si tujunna guna memperlambat pembusuken. Ertina, kegeluhenta pe selaku anak-anak Tuhan banci bagi sira. Kita me jadi pasu-pasu. Sira si tentuna lit biak si murah kal ia larut adi ipersada ras gulen contohna. Tuhu, ia la teridah, tapi lit nanamna. Bage me kehadirenta selaku kalak Kristen i bas doni enda. Marilah mereken nanam si mehuli, pengaruh si mehuli si erguna. I bas kita selaku anak-anak Tuhan, si tentuna enda enggo idilo Tuhan Dibata. La gia gelarta teridah, bagi kuan-kuan, lebih suka berada di belakang layar. La atena gelah gelarna e teridah, ntah pe terlihat hebat i bas jelma si nterem. Aminna si lakukenna e tuhu istimewa, tapi labo ia membanggaken dirina. Tapi si ibanggakenna e mekap kerna Yesus Kristus si enggo nggeluh i bas dirina. E maka tentuna pe, kehadirenta i bas doni enda selaku gereja si nggeluh guna pemuliaken gelar Tuhan Dibata. Adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi. Sira e kepeken lanai erguna. E maka iambekken jenari idedehi kalak. Ertina lanai ipakekenna kepentaren Dibata. Identitasta selaku kalak Kristen e enggo bene. Lanai teridah i je kerna kekelengen Dibata. E maka tentuna, gelah banci teridah min kekelengen Tuhan Dibata arah geluhta, kepeken marilah sipakeken kepentaren Dibata si ngajari kita kerina anak-anak Tuhan, gelah sieteh mbedaken apai si mehuli bage pe si lang. Bage ka pe terang, si seh kal perluna i bas gelap. Ertina kita me anak-anak terang. Kita ipercayaken Tuhan Dibata selaku anak-anak terang, aminna kita tading i bas doni enda. Tentuna, patut me kegeluhenta maba terang. Terang labo kepeken itutupi alu tumba, tapi itamaken ku datas nahe pertendangen, gelah terang iakap kalak kerina si lit i bas rumah e. Tentuna fungsi terang e nerangi si gelap. E maka kegeluhenta pe selaku anak-anak Tuhan pastilah, adi nggeluh i bas terang, pasti maba si mehuli, si bujur ras si tuhu-tuhu. Banci kari ibandingken kita i bas Epesus 5 ayat 9. Bagi Tuhan Yesus pe ngatakenca i bas Johanes 8 ayat 12 nina bahwa Ia me terang doni. Ise si ngikutken Tuhan Yesus e, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Janah lanai ia erdalan i bas gelap. Bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. PJJ-nta i bas paksa minggu enda ikaitken denga ku bas Konvensi GBKP bab 9 kerna gereja. Gereja e me persekutuan orang percaya yang dipanggil menjadi milik Allah dan Yesus Kristus menjadi kepalanya. Terus-menerus diperbaharui oleh Roh Kudus, sehingga menjadi garam dan terang dunia. Ertina gereja terus-menerus ipelimbarui Tuhan Dibata, gelah banci ndalanken teritugas gereja. Erkiteken Tuhan Dibata si enggo milih gerejana, gelah jadi sikerajangenna, pastina iperlengkapi alu kepentaren Dibata. E maka, arah bahan renungenta enda, marilah, segelah kegeluhenta jadi saksi-saksi Kristus, si peseh Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda, jadi sira ras terang doni enda, arah kerina totalitas kegeluhenta, janah ersinalsallah min terangta i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenta si mehuli, ternyata terpuji, termulia gelar Tuhan Dibata Bapanta si ni Surga. Labo nari ertina gelarta e si terpuji, tapi gelar Tuhan Dibata Bapanta si ni Surga. Kita hanya sebagai alat ngenca i bas tan Tuhan, terutama i bas pelayanan-pelayanan si nilakuken kita bas gereja. Mari dage tetap kita semangat. Secara khusus kita serayan Tuhan, guna pembarken kerna Kata Dibata. Labo hanya terjeng i bas mimbar nari kita erberita, tapi totalitas kegeluhenta si tetep wari, jabunta pe, banci jadi saksi-saksi Kristus. Terlebih pe kita kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Kita kerina anak-anak Tuhan Dibata. Adi enggo jadi sira ras terang i bas doni enda. Bagi 1 Petrus 4 ayat 11 nina, "Kalak si ngerana, ngeranalah alu kata-kata si tempa-tempa, rehna i bas Dibata nari. Kalak si nampati, isampatilah kalak alu gegeh si ibereken Dibata man bana, gelah i bas kai pe ipuji kalak Dibata arah Yesus Kristus, Ia me si mada kemulian kuasa seh rasa lalap." Amin. Sebagai kata kuncina, marilah kita tetap terus mempertanggungjawabken kai pe si nilakuken kita e i bas doni enda. Sebagai anak-anak Tuhan Dibata, sebagai anak-anak terang, tetap pemuliaken gelar Tuhan Dibata. Dibata me si mada kegeluhenta, e maka man baNa saja ngenca kita tetap erpengarapen, segelah ngasup kita jadi sira ras terang i bas doni enda. Aminna banci saja melala tantangenna, tapi erkiteken gegeh i bas Tuhan Dibatalah si pasti pengasup kita jadi anak-anak Tuhan. Bagem dage kerna bahan renungenta enda. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. KataNdu enggo ibegiken kami, Tuhan Dibatalah si masu-masusa, gelah kami tetap banci jadi sira ras terang i bas doni enda. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin.